Grabe, bigat na. Tatlong malaki oh. Kaway. Meron pang bangus. Meron pang dalag. Ay, higat. Dalawang higat. Dalawang higat. Ang bangus. Puro yung sige. Sandi pa yung ano niya. Sandi pa yung laki. Nih. So. Dapat talaga matalas. Buhay pa pala. Ayun, ayun. Binalatan na buhay. Tapos yung buto niya, tatapon na lang na yun. Yung laman lang kukunin na yun. Yan. Daing. Yun. Gabinti yung laki eh. Laman lang kukunin namin dyan. Tapos ano, daingin, prito, gano'n. Kasing laki ng ano eh, binti. Malaman pa yung ano yan, buntot na yan. Kailangan matalo. Daming naiiwan na laman. No? Napurol yung kasing ganda na. Tignan mo ba naman yung laki niya? No? Parang sawa. Yun, tumalas. Mahulog na. Yan na naman niya. Sariwa. Konti lang kunin natin, tapos tapon na yung ano yan. Konti nga kinuha mo boy. Balat lang.